Eng Ekipp vum Uelzechtkanal war op der alljäreger Vakanzenfoire an der Luxexpo an huet sech ëmfrot, wat fir Interessen d'Visiteuren hunn. Wéi all Joer war erëm vill Undrang op der Vakanzefoire. Mir hunn eis ëmfrot, wat d'Leit sech vun der Foire erwaart hunn. Also schlendern eigentlech nëmmen. A meng Frëndin, déi ass scho méi mat engem Zil, Südamerika. Mir si mat engem bestëmmtenen Zil heihinner komm. Mir hunn och e bestëmmten, eng bestëmmte Rees wëlles ze maachen. Eis huet awer och interesséiert, ob d'Leit bereet sinn, eng méi alternativ Vakanz ze plangen. Ich gehe eh Backpacking mit Rucksack in einer ganz kleinen Gruppe für mich. Ich gehe dann in kleine Bed and Breakfast. An deem Kontext wier et schonn interessant, sech dorëms och méi Renseignementer ewechzehuelen. Ech mengen, et ass schonn esou, datt et Sënn mécht, fir fir déi lokal Opérateure fir déi ze förderen. Je pense que c'est une nouvelle optique à prendre parce que je pense que la population générale n'est pas forcément orientée vers ce genre de, de, de voyage, en tout cas en majorité. C'est à réfléchir. Schlussendlech wollte mir nach wëssen, ob d'Besicher un interkontinentale Volle vum Findel aus interesséiert wieren. Jo, géing mech interesséieren schon. Also Argentinien, déi Länner schon. Argentinien, Chile. Ganz bestëmmt, jo sécher, well 't ass jo awer ëmmer praktesch, wann een Aus eisem Land kann ee vun iergendwou fortfueren. Dat hänkt dovun of, wéi, wéi, wat fir eng Destinatiounen datt ugebuede ginn. A priori ass et ëmmer flott, wann ee vu Lëtzebuerg aus ka fléien, ouni eng Escale mussen zu Frankfurt oder Zürich oder Amsterdam oder esou ze maachen. Oui, euh, tout à fait et surtout professionnellement parce que pour le travail je voyage quand même pas mal et vraiment en dehors de l'Europe. Donc c'est vrai que c'est toujours un peu une contrainte de devoir euh, toujours passer par un aéroport euh, comme Francfort ou Munich et d'avoir un stop et de perdre euh, du temps finalement. Mir hunn ee Responsabele vu Luxair Tours gefrot, wat d'Allgemengheet sech vu Reese wënscht. Mä d'Leit, d'Lëtzebuerger sinn nach ëmmer ganz frou fir ze reesen, reesen natierlech vill a gären an haaptsächlech wann et direkt vum Findel aus geet. Déi klassesch Destinatioune sinn nach ëmmer déi, déi am meeschte gefrot sinn, och déi lescht Joren. Mir sinn en Tour-Operator, deen natierlech de grousse Public wëll uschwätzen an dat heescht, do musse mer dann och déi Produiten ubidden, déi d'Majoritéit vun de Leit wëlle reservéieren. Des Weideren hu mir e klenge Familljebetrib gefrot, wéi et hinnen nieft deene grousse Chaîne giff goen. Also ich denke, wir sind als ja, Unternehmen oder Hotels im Nordschwarzwald in unseren, ja, in unseren Leistungen und in unserer Qualität so gut, dass wir ja, als Individualanbieter ohne Probleme, ohne Kooperation im Nordschwarzwald einfach auch gut aufgestellt sind und wir haben sehr, sehr viele Gäste, die einfach individuell bei uns buchen. Und uns geht es darum, dass wir unsere Leistungen zu dem entsprechenden Preis auch direkt an den Gast geben. Also insofern haben wir da keine Sorge oder Bedenken.